Бэҕэһээ Государственнай Думаҕа үһүс чтенияҕа федеральнай закону көрдүлэр, ыччат политикатын туһунан. Онно биһи долгуйан аҕай күүтэн күүттүбүт, онно депутаттарбыт бары өйөөннөр сокуон ылыныллынна. Билигин буоллаҕына Совет Федерации көрөн баран президент утверждениетыгар барыахтаах. Бу закон ылыныллыах буолбута олуһун диэн ыраатта. Бу саҥа Россия тэриллиэтиттэн 30 сылы быһа эти вопрос туруулаһыыта буолбута. Онно ол тухары элбэх молодежнай общественнай движениялар, объединениялар тэриллэн үлэлээбиттэрэ. Ол тухары 30 сыл иһигэр молодежная политика бэйэтин сирэйин-хараҕын булан билигин официальный закон ылынылла диэн олуһун диэн үөрэн сылдьабыт. Биһиги Россиябытыгар хас даҕаны региоҥҥа ыччат политикатын туһунан сокуон бар. Саха сиригэр 1996 сыллаахха ылыныллыбыта, мин сыыстарбат буоллахпына. Уонна бу 2001 сылга дьэ федеральнай сокуоннананныбыт. Сокуон ис хоһооно диэн именно ыччат быраабын уонна интэриэһин көмүскээһин диэн буолар. Ыччаттарга элбэх возможность баар. Ол элбэх возможность буоллаҕына Россия сүрүннээн туох баар территориятыгар, туох баар поселениеларга ыччат барыта тэҥ бырааптаах диэн сүрүн сокуон буолар. Именно ыччат политикатын туһунан. Икки нэдиэлэ анараа өттүгэр биһиги Галина Иннокентьевна Данчикованы кытта Госдума депутаппытын кытта көрсөммүт ыччат общественное объединениелара буоламмыт көрсүбүппүт. Ыччат парламена, ыччат правительствота, студеннар идэлээх ойуустара, студенческай стройотрядтар уонна да атын общественнай тэрилтэлэр буоламмыт аһаҕас обсуждение оҥорбуппут. Ыччат дьон баҕа анаата диэн олуһун диэн элбэх. Онно ол тухары иһин биир биһиги барытын тэҥҥэ ханаабытын атыстаһан, дискуссиялаан, уопсай 12 предложение оҥорон хомуйбуппут. Ол предложение ылбыт барыта юридически, стилистически диэн эттэххинэ барыта туох буолар грамотно оҥоһуллубут предложениелар буолаллар. Онно ыллаҕына биһиги ол депутаппытыгар баһаалыста туралас диэммит бэйэ предложениеларбытын киллэрбиппит. Оннантан бу иккис уонна үһүс чтение иккэрдэтигэр Галина Иннокентьевна бу предложениеларбыт сорох чааһын туруолаһан бу биһи предложениеларбыт сокуоҥҥа киирдилэр диэн үөрэн сылдьабыт. Оттон хаамай туох улахан обсуждение барбыт предложение диэн ыччат сааһын үрдэтии диэн этэ. 35 сааска дылы диэн. Онно сорох дьон онтон өйөөбөт дьоннор бааллар, холобура саас үрдүүрүн сорох дьон өйүүбүт диэн бэйэлэрин бэлиэтииллэр. Биһиги буллаҕына 35 саас уонна включительно диэн предложение киллэрбит. Именно молодой семьяҕа онно буллаҕына ыччаттар ыччаттары уопсайынан 35 хааһа холбоон диэн ааҕыахха наада диэн бэйэ предложениебытын киллэрбит. Ол предложениены Хокон редакцията ылылар. Вот. Онтон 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 таһынан кэлэр предложениеларбытын оттон биһиги биир дальше туруулаһабыт. Биһиги уллаҕына манна молодежный парламент при Госдуме диэн баар, холобура атын эмиэ общественный тэрилтэлэр бааллар, олору кытта эмиэ тэҥҥэ синхронизированный үлэлээммит бу саҥа ылыныллыбыт сокуоҥҥа поправкаларга киирэргэ үлэлэбитин тохтоппоппут диэн этиэхпитин баҕарабыт. Тоҕо диэтэххинэ, сокуон диэн биир живой организм, онно ыллаана кэм ирдэбилигэр эппиэттиир буолуохтаах. Оннуттан биһиги дальше ити чааһыгар үлэлиир настройдаах сылдьабыт. Уоннаттан билигин ити биһиги бэйэбит республиканский сокуоммут бар, ыччат политикатын киэнэ. Ону бу хаҥа федеральный закон олоххо киирэн ол ол онно соответствии с федеральным законодательством диэн уларыйыылар киирэллэр. Ол чааһыгар эмиэ улахан общественное обсуждениелар буолуохтара диэн саныыбын. Онно буоллаҕына ол чааһыгар эмиэ үлэбитин бу мантан иһи күүрдүөхтээхпит.